Ibilang ti Abra Police Provincial Office ang makalarma tagtutuloy a panagpangato ti bilang dagiti road accidents ken ti impact na iti probinsya. May basar ti record manipod Enero aging ka Pebrero 15, 35 ti recorded a vehicular accidents iti probinsya ita atawen. Dakdakel nga amang no maidasig ti 28 a recorded iti naglabas atawen. Ken kang ronan arason dagitoy ket human error. We have three factors iti vehicular accident. Una dito kat human error nga kung kunada, may kadwa jay mechanical error kan jay road condition. Dito recent nga napasama, mostly of the accidents kat due to human error. Ada jay agbasbasa da iti message daw dat ipakpakita da iti cellphone or jay gapo iti arak nakainom da. Ay so agfold iti human error. Yes, ma'am. Manipod 35 vehicular incidents sa nga pulo iti daytoy ket manipod lapas. Siyam iti bangged. Saggatlo iti tayom pidigan ken sangkintin. Sagdua ti Bukay, Dolores ken Manabo ken maysa iti Danglas. Maibasar iti datos ti vehicular traffic incidents manipod 2023 aging 2025 ngumat ngato ti bilang dagiti road accidents. 152 ti recorded iti tawen 2023, 171 iti tawen 2024 ken 243 iti tawen 2025. On the data kat karkaro dagito incident nga napasama kat dagito gamin naka-motor wenno adalugan da nga agawid da after da nga naginom. So number one factor iti incident kat dagitoy driving under the influence of liquor. Ditoy gamin abrakat medyo adulti hanga agus usar iti protective gear kas kada iti helmet kuma. Makita tayo di nga may nga hazard. May sangaddang ti pulisya tapno maantisiparan ti panagpangato ti bilang ket ti panakapataod ito plan na anayas a panagdaliyasat. Konsepto na kat every unit si PNP das ditoy kuma pikado kat agcraft kami or agaramid kami iti way due to jay kami iti opisina jay mandato mi tapno pabawasan iti BTA kas pangarigan ko ma dito yung opisina kat amo tayo mat nga dito yung opisina mi kat police community relations kan so in charge iti social media. So iti social media may sangararamidan iti social media nanipod pa lang di maya kat dito crafting iti road safety tips kas pangarigan ko mamat iti operations. Iti operations they have to intensify the checkpoint to implement traffic laws. Agtutuloy met dinaingat apalagip ti pulisya tapnon maliklikan ti road accidents. We have to follow traffic laws. Kas pangiran ko ba dagitoy hantayon nga aginom o hantayon nga agdrive no datay kot nakainom wenno agusar tayo iti protective gears no datayo kat nakamotor. Dakkel launay nga tulong yung iti kapulisan no dagitoy kat masurot. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.